Ini pitsaasoq innuttaasup kialluunniit inuunerani qitiuvoq. Tamannalu aamma ilaqutariinnut atuuppoq. Inuusuttunut ilaqutariinnut utoqqarnullu. Innuttaasut namminerisamik initaarnissamut akissaqartut namminerluunniit illussaminnik sanarusuttut illuliorfissaminnut siunertaqartumik nunaminertamik naammaginarluartumik tunineqassapput. Innuttaasut namminerisamik illusisinnaanngitsut eqqarsaatigalugit iliuuseqartariaqarpugut, tamanna naammassillugu aqqutissiuullugu kommunip qulakkiissallugu akisussaaffigaa. Pisortat illuliortitsinerat pingaarnersiuinermi ajunngitsumik pitsaassusillit ullutsinnilu naleqquttut kommunip isumagissavaa. Naleqqap sivisuumik attartorsimasunut kissaatigaa imatut aaqqissuussisoqassasoq. Inertik tiguinnassagaat, inertik pisiarissanngilaat, qangalimi akilertareerpaat ukiuni 30-ni ineqarnermut akiliuteqarnerminni. Kommunit aamma akisussaaffigaat inissiat pioreersut aserfallatsaaliorneqassasut. Attartortummi akilersuitinneqarput tamatuma ataavartumik ingerlannissaanut qulakkeerinnittumik. Tamanna pillugu inissiat ingerlaavartumik ajunngitsuullutillu peqqinnartuunissaat aamma isumagissallugu pilersaarusiorlugulu ingerlatsilernissaat Naleqqami pingaartitaraarput. Naleraq isumaqarpoq isorliunerusuni nunaqarfinnilu nammineq illuliorluni aaqqissuussineq atuutileqqissasoq. Ullutsinnut naleqquttumik aningaasalersorisaaseq ilanngullugu. Qinersilluarisi.